Gudden Owend. De Stonnelaf vun de Steeseler Schoulkanner ass eng laangjäreg Traditioun. Den Erléis hëlleft dem indigenesche Vollek, Schoulen an och soss néideg Infrastrukturen ze erriichten. Ech si fir d'uechtzéngt oder d'nonzéngt Kéier hei. Dat ass eppes immens Flottes mat der Steeseler Schoul, dass mer kënnen iwwer eng laang Zäit d'Problematik vun indigene Volleker, elo besonnesch a Brasilien, behandelen, de Kanner weisen, wéi esou Volleker liewen. A virun allem, ech denken, dëst Joer ass et besonnesch interessant, well mer d'Lëtzebuerger Présidence hunn an der EU an der zweeter Hallschent vum Joer, an do eben och eng Klimakonferenz leien hunn zu Paräis Enn des Joers, wou mer elo hei mat Leit schaffen, déi am Tropebësch fir d'Erhale vun der Natur schaffen a liewen, well dat ass hiert Liewen. An ech denken, et ass hei zu Lëtzebuerg sécher eng gutt Saach, wa mir an dësem Joer an de Schoule kënne bewosst maachen, wat ass en naturgerecht Liewen, A virun allem, wa mer dat och net kënne kopéieren, awer kënnen déi Erfahrunge vun deene Volleker esou schützen, dass se net nach méi ënner Drock geroden duerch Interesse vun der Wirtschaft, vun der Industrie. An do wär och en Uleies vun de Klimabündnisgemengen zum Beispill, fir dass Lëtzebuerg, d'Chamber, d'ILO-Konventioun vun den indigene Volleker Nummer 169 géif ratifizéieren. Dëst Joer. Et wär eng flott Saach, en Zeechen no baussen, mir stäerken d'Rechter vun den indigene Volleker, well si d'Natur erhalen. Dat Lafen, wat d'Kanner hei maachen, dat ass bekannt. Ech hunn e Bréif matkritt vum Indio-Missiounsrot, wat eise Partner ass a Brasilien, wou drasteet, Mir wëssen, haut, den drëtte Juni, lafen déi Kanner. An et wäert och ganz bestëmmt eng Corrida doënne sinn, Indios déi lafen, well se wëssen, dass d'Kanner hei lafen. An do entsteet dann och eng ganz flott Partnerschaft an eng eng flott en Zesummegehéieregkeetsgefill. All Joers wann ech zrëckginn, ech war elo virun zwou Wochen do, erzielen ech hinnen an si froen ëmmer erëm, Ass déi Schoul erëm gelaf? Da soen ech, Jo, bis elo nach all Joers ass se gelaf. An dann Sinn se frou an si schécken Gréiss mat an si ermuddegen dat. Ech denken do mécht d'Steeseler Primärschoul wierklech e ganz flott Zeechen. Nieft all deem aneren wat se soss an der Welt maachen, ass dat heiten eng flott Saach. Als nächst gi mer an de Centre de Loisirs Norbert Melchert op dat dëstjäregt Fest vum Drëtten Alter. Dir Dammen an Dir Hären, mir géingen dann ufänken. Et ass 12 Auer passéiert. Et ass déi Zäit, wou mer sollen un d'Iesse goen. Ech si frou, fir kënnen erëm eng Kéier esou vill Leit op eisem Dag vum drëtten Alter ze begréissen. Dir sidd zu ganz vill heihinner komm. Ech maachen déi Begréissung do am Numm vum Gemengerot. Ech begréisse ganz besonnesch Och nach de President vum Office social, d'Presidentin vun der Sozialkommissioun, d'Presidentin vum Syndicat d'initiative, d'Bewunnerinnen a Bewunner vun eisen Altersheimer, de Responsabel vun den Altersheimer vun Eeschdref, léif Schwësteren, Dir Dammen an Dir Hären allegueren. Frou, wéi gesot, dass Der haut heihinner komm sidd op deen Exercice, dee mer zweemol am Joer maachen, an zwar am Summer eng Kéier an dann och nach eng Kéier Ëm Chrëschtdag ass fir eis Unerkennung, eise Respekt vis-à-vis vum drëtten Alter auszedrécken. Mir hunn och äis ëmmer beschäftegt mat Problemer vum drëtten Alter. Mer hunn och aus dem, aus der Propositioun vum Conseil supérieur des personnes âgées hei zu Steesel e Programm versicht auszeschaffen fir den drëtten Alter, fir en Senioreplang um kommunale Plang. An hu mer och eng Enquête gemat, mir hunn e Sondage gemat, mir hu festgestallt, datt et deene meeschte Leit hei zu Steesel gutt gefält an datt et hinne gutt geet, datt se an enger Gemeng sinn, wou et hir, wou se sech wuel fillen, wou déi nach de ländleche Charakter huet, wou mer nach net esou ganz städtesch ausgesinn, wou mer zum Beispill och gutt Busverbindungen an d'Stad hunn, déi mer elo och nach eng Kéier weider verbessert hunn. An do An deem Zesummenhank wollt ech Iech soen, dass mer Iech en neie Fahrplan erausginn hunn, nodeem dass d'Stad Lëtzebuerg an der Stad sech ëmgestallt huet. Mir hunn elo e Fahrplan erausginn, de leschte Moment, wou mer, wou mer, dee mer vun der Stad Lëtzebuerg kritt hunn, wäerten dat awer nach ergänzen, komplementéieren, kompletéieren am Hierscht, wou mer dat méi iwwersiichtlech maachen. Mir hunn natierlech och am Kader vun deem Sondage do Kriticke kritt, fir dass et an der Gemeng vill ze, eventuell ze vill Kaméidi ass duerch den Trafic. Dat ass natierlech e Problem, deen net Lëtzebuerg, net nëmme Steesel betrefft, mee d'ganzt Land. Dat ass eppes, wat mer versichen an de Grëff ze kréien, hoffen och, dass duerch d'Abetribnam vun der Nordstrooss am September dëst Joer de Verkéier kënnt zréckgoen. Setzen och nach ëmmer weiderhin op Mobili douce, dat heescht op de Vëlo, op d'Foussgänger. An op den ëffentlechen Transport. De Grondsteen fir de soziale Wunnengsbau gouf am Beisinn vun der Bauteministesch Maggy Nagel esou wéi vun der neier Presidentin vum Fonds de Logement, dem Tanja Fernandes, geluecht. Madame Minister, Madame Presidentin vum Fonds du Logement, Dir Dammen an Dir Häre Vertrieder vum Ministère a vum Fong, Kolleeginnen a Kolleegen vum Gemengerot, Dir Dammen an Dir Hären, Madame Presidentin vun der Sozialkommissioun, Dir Dammen an Dir Häre Membere vun der Sozialkommissioun, Dir Dammen an Dir Häre vun de Bureaux d'études, Bureaux d'ingénieuren, Léif Membere vun der Entreprise an och ganz besonnesch léif Membere vun den Noperen hei ronderëm. Madame Minister, ech géing Iech ganz besonnesch begréissen mat der Presidentin vum Fonds du Logement. Dir hutt Iech haut Zäit geholl, trotz Ärer viller Aarbecht, fir op Mëlleref an der Gemeng Steesel ze kommen, fir de Grondsteen ze leeë vun eisem weidere Lous hei an der Gemeng vum soziale Wunnengsbau. Mir hunn déi Aktioun scho méi laang ugefaangen hei an der Gemeng, an zwar an 2006, 2007, wéi mer zu Heeschdref och am Kader vun de Besoine fir de soziale Wunnengsbau 24 Appartementer gebaut hunn an 28 eenzel Wunnhaiser am an der Résidence Mathias Mertes, rue du Cimetière zu Heeschdref, déi mer verkaaft hunn. Bon. Dat war eng ganz gutt Affär. Mir hunn och dozou bäigedroen, dat ass jo eise But och, fir Wunnengen op de Marché ze bréngen, en vue fir d'Präisser ze reduzéieren, wat eis allerdéngs bis elo zu Steesel och nach net gelongen ass. Wann ech elo d'Entwécklung vun de Präisser hei zu Steesel gesinn, et ass vläicht interessant fir gewuer ze ginn, déi lescht déi ech elo héieren hunn, 105.000 Euro den Ar, zwar net hei matten am Duerf oder bei de Stroossen, mee méi op ofgeleeëne Plazen, wou et eventuell méi roueg ass, mee ëmmerhin 105.000 Ar, 105.000 Euro den Ar, dat ass, ce n'est pas peu. An duerfir, wéi gesot, hu mer och, fir dem ekonomesche Prinzip gerecht ze ginn, fir méi Wunnengen op de Marché ze bréngen, fir d'Präisser ze reduzéieren, fir fir d'Leit eng Wunneng ze schafen an engem Lëtzebuerg, wat sech demografesch rapid entwéckelt, wou mer Wunnenge mussen hunn, an och fir de Leit eng en abordabele Präis kënnen ze offréieren, fir zu engem Eegenheem ze kommen, respektiv fir och zu bëllegen, méi bëllegen Tariffer un eng Mietwunneng ze kommen. Du, hei wou mer elo sinn, wollte mer dann dunn an deem Sënn virufueren. Et war awer ursprünglech net geduecht, fir hei soziale Wunnengsbau ze entwéckelen. Mir haten am Fong deen Immeubel hei kaaft, deen éischten, wou mer elo hei bei der Kräizung stinn, fir eng Zone de visibilité ze schafen. Eng Zone de visibilité, well hei déi Stroossen, déi Kräizung ganz dicht befuer gëtt. Hei komme vun alle Säiten Autoen eran an duerfir wollte mer do eng, well et eng geféierlech Plaz war, fir do déi nei Sichtzon ze schafen. A wéi mer dann dunn am gaange waren, hu mer gesot, hei, et ass awer net elo fir den Terrain ze vill ze verbitzen, fir do eng Gréngfläch leien ze loossen oder e Parking ze maachen. Komm mer fuere weider mam soziale Wunnengsbau. Mir hunn dann dunn och dat Haus niewendrun hei kaaft, fir méi e grousse Projet ze maachen. An du hu mer eis dann op de Wee beginn, fir e Plang ze maachen. An en cours de route, mir hunn och dunn decidéiert, fir datt dat sollt Wunnengsbau ginn am Système locatif, net an der pleine propriété. An hunn dann dunn, wéi mer gesinn haten, och d'Komplexitéit vum Dossier, hu mer geduecht, hei de Fonds de Logement sinn déi, déi am beschten outilléiert si fir esou eppes ze exekutéieren. A mer hunn dann dunn Appell gemaach un de Ministère, fir un de Fonds de Logement ze kommen, fir dat hei dann ze exekutéieren. Fonds de Logement mam Ministère war dann dunn d'accord, fir dat esou ze maachen. Fir de Fonds du Logement ass dat deen éischte Projet am Bau op der Steeseler Gemeng, an ech hoffen et ass net dee leschten. De Fong baut hei fir ongeféier 3 Milliounen Euro eng Residenz mat 14 Wunnunitéiten, déi alleguerten an d'subventionéiert Locatioun ginn. Déi extern Intervenanten sinn den Architekt Jacques Lorang, de Génie statique Lux CEC an de Génie technique Goblet-Lavandier. Den heite Gebai huet d'Typologie vun de traditionellen Haiser hei op der Strooss. Dat Gebai kritt eng Energieklass Triple A. Wat elo den Opbau vun där Residenz ugeet, an de Sous-sol komme 14 Parkplazen, ee Local technique, ee Local fir d'elektresch Installatioun, eng Buanderie commune, ee Local fir d'Vëloen, ee Local de nettoyage an 14 Kelleren. D'Surface vun den Appartementer geet vun 53 Meter carré bis zu 108 Meter carré. Um Rez-de-chaussée an um éischte Stack kommen all Kéiers 5 Appartementer an an de Comble kommen der 4. Eent vun deene 14 Appartementer ass behënnertegerecht. Dëse Projet soll viraussiichtlech am Dezember 2016 fäerdeg ginn. A sou wéi den Här Buergermeeschter wäert ech heimat ophalen, wann, dann hunn ech e bësse méi Matière fir Iech dann ze zielen, fir dann déi zwou nächst Kéieren. Ech soen Iech Merci. An dem Plan pluriannuel vun de Constructions d'ensemble vun de subventionéierte Wunnengen hu mer iwwer 160 Projeten, wou mer mat de Gemengen nach wäerte maachen, engersäits wou d'Gemenge selwer Acteur ginn, anersäits wou se awer och mat engem Fong oder mat enger SNHBN zesummeschaffen. An da muss ech soen, ass et mir net baang an ech schumme mech och guer net, fir ze soen, dat dat Zil, dat mer eis gesat hunn, fir déi Wunnengen, déi mer wëllen erreechen bis 2018, dat dat awer wierklech net illusoresch ass, mee dat dat eng Realitéit gëtt. An ech menge mir hunn allegueren e schwéieren Dossier geierft am Logement. An ech ka soen, et ass eng Kéier zur Chefsache deklaréiert ginn an enger Regierung virdrun, wou de Chef herno gesot huet, dat ass mäi gréissten Échec a menger Politik, déi ech gemaach hunn. Da wësst Der, wéi schwierig dat et ass, fir de Logement versichen an de Grëff ze kréien. Et ass schwierig, an dovunner schwätzen ech och nëmme déi lescht Zäit, fir iwwer Präisser ze schwätzen, well mer hunn et elo just héieren hei an enger Gemeng wéi Steesel, wéi hei d'Terrainspräisser an d'Lut ginn. An dat ass iwwerall am Land esou. Mee mir wëllen eisen Akzent op d'Offer setzen, op d'Offer setzen, fir ëmmer méi op de Maart ze kréien, mat Iech allegueren, mat all den Acteuren. An da mengen ech, wa mer d'Offer an d'Luucht kréien, da kréie mer och déi Penurie, déi am Moment am subventionéierte Wunnengsbau am Land ass, dat mer déi och an de Grëff kréien. An d'Mëtt, hein? An d'Mëtt, jo. So, ass dat esou hei, dat d'Frae mussen hei schaffen, oder? Ech mengen, et geet dat do duer, dat e bëssen. Dräi Eile beim Kulturhaus, eng Skulptur vum Jeannot Roller, esou wéi de Bluesfestival zu Steesel, dat sinn eis lescht Beiträg. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis erëm de 15 Juli. Déi Skulptur huet äis imponéiert a gefall an hu gemengt, se ging gutt heihinner passen. A mir hunn dunn zougegraff, mat engem substantielle Subsid, engem substantielle Beitrag vum Syndicat d'initiative. An duerfir, Madame Presidentin, villmools Merci fir dat, wat Der bei dat Konschtstéck do bäigeluecht hutt. D'Skulptur weit. Jeannot, 120 Kilo, du hues 14 Deeg dru geschafft, fulltime, dat war eng gutt Aarbecht déi s de geleescht hues. Felicitatioune Jeannot, eng weider Kéier fir dëst Wierk, mir si frou an houfreg, datt et elo hei steet, et beräichert eise kulturelle Patrimoine. Mir wënschen dir nach vill Succès bei dësem, bei dengem Hobby. Als Konschtschmadd wäers nach weider vill schaffen a mir wäerten och nach bestëmmt déi eng oder déi aner Kéier deng Äisstellung, déi s de hei zu Steesel wäert maachen, och nach kënne genéissen. Merci. Big Chicken heescht dat Lidd, op Franséisch Le Gros Poulet. stand no cheating, my babe. Oh yeah, she don't stand no cheating, my babe. Oh yeah, she don't stand no cheating. That she do so pleasing, my babe. True little baby, my babe. My babe don't stand no fooling, my babe. Oh yeah, she don't stand no fooling, my babe. Oh yeah, she don't stand no fooling. When she's hot, there ain't no cooling, my babe. True little baby, my babe. My babe, true little baby, my babe.